Arkoi chiklo niphai sirkep arni Karbi Cultural Society Jengkha Zone ahin pen kevangji ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan charli ponbom ahut pherangke atum adim an along palidunsi kachesik kachedang aputhak birta kiri ponlong. Nijang Karbi Anglong keparlopon Jengkha Zone B1 angkang along non kevangji Arkoi niphai 12 pen 19 an ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje kechok mate Sertalin Karcho ketalon pon along kedunji lapen kachepatedunji aphan kachesik kachedang ponbomlo. Bangso kachesik kachedang pon along dihin amo kadure pen ajok penang an akesung chechak nanglo. Dihin amo kiri karlan pon along lakha throksi Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai ahin pen thangnat kerapdun chetheklonglelang. Anparta Kopili VDC chairman Baburam Rongphar alangli tame non anta thangnat nangkecherapdun ave. Lasi Rong Aje along kepalidunji aphan akesung thetanlo pusi zone atirikam atum pen nangpachinidun. Bitung atum pen nelitum along nanghumri pon thek apot. Lasi kevangji nelitum la Sertalin Katalon Taralangso along keledun unji ke keledun-e ke nelitum ahin pen thangnat mane kachetheklong pon avelang. Lasi kedamtang sitame lahai tangka maha amo ahin pen abangke ilitum kachinghon nei, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir si ilitum aphan sapso sitame kedamtang anta asekvang sitame ilitum aphan nangcherap nangchetudun ponbom. Lasi non kevangji Sertalin aningkan aphan sitame ilitum aphan CEM sir aphansi nelitum mane tovar cholang ding an cholo lasi. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen jongsi akerap nangpidundedetlo pulote ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje kechok mate Sertalin Karcho ketalon along Jengkha Zone asai hem ke ingthai dangpo pusi Jengkha Zone atirikam ameiphu Dhonsing Tisso lapen kongchunbang Sar-ik Rongphar ahin pen choningri pon. Alanglitum ahin pen pherangke angno nangpachinidun ke lapuson henlo. Kekan labangso seke kipi along kacharli angdeng pini nangjut rangrang asonlo. Lasi nangjut rangrang apor ahut abangsi nelitum isi hedung isi katikuk puson nelitum ladak thekponlonglo. Halabangso katikuk abang lapusonlo, nelitum ladak mena ahavar aklam along pen, jasemet pet ladak Chengbong Langsibu aklam along pen nelitum Taralangso along an labangso Rong Aje Karcho katalon pon along nelitum kapaledun thekji aphan abangke jasemet pet ladak dihin amu pen chenglok nelitum kecho kejun ke pen pen kedam kevang labangso avarsai aphan bahari isi katikuk puson thekdunlonglo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.